Lakhai 22 Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem along mass joining program ajame kedengpon. MP election nangliji dokdok apor ahut ihin aparty dunruk, ihin aparty chimbi dunruk asonsi thekdunlong. Lapen komat aparty aphansi kepahai poma lapen MP mate ri chonghoi kepangni dunji ma rat atum kangvai dunloklo. Lasonsi Jangmi achiklo niphai 1 arni Lakhai 22 Sarupathar constituency Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem along BJP pen che-osi puthot Congress aparty along chimbi dunsi Joyram Engleng aphan MP kepahai dunji aphansi chesik dunlo. Bangso mass joining program ajame along mei kachari pon kehai Ingti alhi aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along abarim EM Roton Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council along abarim EM Jagat Sing Ingti, Young Brigade amaiphu James Rongphar, Junmoni Teronpi atum chetongdunsi bang 80 BJP pen kevang atum aphan dengpon longlo. Lasonsi non kevangji Lok Sabha MP election along ke Congress aparty si haivekpo. Jongsi BJP aparty khailote Karbi Anglong ke chetherak memepo pusi abarim EM Roton Ingti ahin pen pherangke athengno nangthan pachinidun. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Amit Shah pen ene Narendra Modi vanglo, Narendra Modi along vanglo. Dak henlo ke neke chiphong ke, Tuliram Ronghang ke. Atheke nelitum pulo. Non ke Prime Minister si vangpo apo. Hemprek alam ke 244A article abang ke na-implement pivek nangji pu abang nangli number one agenda, first nangli na kaningje, katu ningje aphrang, laso abangsi nangli first ningje nai. Lasi nelitum cherailo, katu kita pulo, kroi kroilo. Kipu abang ke pilo lambek nang thake. Hemprek ajoine ke ningje pherere. Narendra Modi athengno ta ningjevekji pu lambek ke kaningje abang ke. To choklo ante, kuntu dunlo ke. Written speech. Nelitum pulo, ai nelitum chini lake English ta puri pakat the lake amonit ke. Kelangding ta puri the. Puri pakat the la, pakat pakat di. Nani yung si off dolo pote, da avi din to off dal. Lason mati amonit ta. Chini an mati laphan ke. Amatsi written pono, written puri noi pulo. Hala dak abang ke ketok lo abang ke autonomous state alam dolo. Amar hala dak Himanta si pu putang, nang written speech bo, nang porsi pi bo, pori pu langlo, la autonomous state alam ningjeri pusi pu lang. Amar abang ke, hadak ke Narendra Modi athengno autonomous state la alam ke, ningje masi ningje hai lo. Lasi, Karbi Anglong ili ke ning kechethe, Tuliram Ronghang. Hemprek alam ta nang ningje, Prime Minister ta nang ningje pipo bon pu. Ta hadak ke Prime Minister athengno, Amit Shah athengno ke Hemprek alam ke lamthe isi isi choningje hai he. Tuliram Ronghang. Eke hala dak ningje hai he det pen aphi ke chinep lo ke. Kopi pusi nelitum chingvai et an ningje parong Narendra Modi abang te dak Hemprek alam ke nangli ningjedunpo pulo. Lapu nelitum ke constitutional right lo, nangpivek nangji pu alam nang ningjedunpo pu nelitum alongsi chak et pu ningjedun ke. Kipu thu abang ke pilo. Himanta dan laso isi su ke dak abang ningje nilo kumat ke ningje je lo. Dak abang chiphong dulu. Laso su ke chinilo ta hai. Himanta pen ta kaprek lo mo kambe apreng meeting mo thanpo. Himanta pen phong chiphong alo. Tuliram anta ke la hela me chiphong dulu. Choklang ke BJP along ke dudun ra jita. Paha sudang matha bomlo. Matha bomlo. Lasi pini itum ningje thip nai. Tuliram Ronghang BJP party nang Umar Tisso nang Hemprek alam kaningje nang moral right ave, moral authority ave nang. Hemprek nangji pu nang home kepachon nang right ave, nang odhikar ave. Nangtum jongsi Hemprek nangji pu, ne pula ne Hemprek ahok hak pen hang le pu tangte, pi apot Narendra Modi Loringthepi along kevang ahut nang openly pi apotsi itum Hemprek nangji pu alam ningje hai da. Tuliram Ronghang aphan laso question do pini. Lapen kechesik kechedang pu alam abang ke akai tame ningkan pho aphi lo ke election do every 5 years. MP puna, MLA puna. Lasi ase political party abang ke Congress tame akai ta kechesik kechedang dolo la. Kepathuji aphan mate kechepatedunji aphan ke. Lasi non ta full preparation. Lapen Congress ke akai sitame dopo lapen doverji, athema India sitame independent mate swadhin kevang aparty, kevang aparty lake. Nanglitum Congress pen haiji pu aning kechethelo athe pu Amarsing Tisso sitame alangli Land and Revenue EM kibom si alangli si non abangke BJP pen ke ticket chevanlo, lasi nanglitum Congress pen haidunji pu aning kechethelo. Karbi Anglong arat jongsi hedi therak ingtungte pulote Amarsing Tisso aphan son son abangke vote matsi pinangne. Lapen BJP along dobom atum sitame kematha nangji ke lahenlo. Amarsing Tisso aphan vote kipilo pulote BJP atum sitame Karbi arat lapen akhei atum aphan kechenek along jitu alangtum ta kechedon dunlo. Athema lang-iknon non ningkan pho lapen aphrang ningkan pho, ningkan kep non Congress che jitu BJP kehahon ahut sitame, aphrang Congress ahut ke lason agondogol ave, longle apatta pusitame pini arni pipe lake. Lasi bahari arum along alang office abangke longle apatta kipipe abangke non Amar Tisso labangke number one lo. Nangsi tangka poisa kelong hala dak pen abhere kethang interest ave. Lapen alangtum ke a-right ave. Autonomous State alam non karjulong abangke Amar Tisso nani ne nanglitum along press hoi pen theklong je kechengsi Parliament along lam ningjedunji pu abangke kopilo chini ma nanglitum. Article 244A Autonomous State alamsi ningje pu tang. Alangtum ke lake amahang ame ave. Lapen laso alam abang alangtum ahut chingpu ahe. Latum abangke Himanta Biswa Sarma kopima kaningje, lapen kopima kapaningje, lasi ningje hai chotji. Haladak an Delhi alam abang ningje nangnelo. Nanghem thikkup alongsi Amit Shah pen Narendra Modi Prime Minister ke kevanglo. Halaso ahut jongsi IMP pen chenglok, a CEM Tuliram Ronghang jongsi Autonomous State alam ningje ahelo pulote, ha Delhi along ke Parliament along ningje ahelo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kepachobei, laso jitu party abangke non kechenek tang anta choklo. Narendra Modi lapen ha jitu Karbi Anglong IMP kedamtang Horen Sing Bey sitame Narendra Modi jongsi Corona ahut hala balti ting lahai thengno pete thengno chot abang. Sita kopisi Karbi Anglong aphan klempi nangji abangke lake klempipelo. Lasi laso party abangke jitu four lane apoisa kecho amonit, four lane apoisa pen rat aphan kechenek, four lane jitu alongle amen pen apoisa ajoine jitu rat aphan longle phelang kithi, halason amonit ke Karbi Anglong along ke MP pamanlo pulote ladak non kechenek chot kali, ha Delhi anta Karbi aphan chenekpo. Phone ta longle ta longle, mohet nelitum jitu ex MLA, three time MLA, lahai kadokave kechenek kehingno ketheklongsi alangli tame cheplangple laso party ke. Jitu alang ke aphrang regional party background, BJP mesen nangji pu kemathasi nangdunlo, non aphi BJP dunlo, non aphi lang-et, thek-et, theklong-etlo je, Congress pen abhere abangke common people aphan ke langponpe. Lahenlo nelitum matha abangke. Lapen jitu nelitum a-guarantee do. Guarantee mukha ta deme Rahul Gandhi kadokave tribal atum aphan non kepasung. Land acquisition longle kithi pen danglok. Land compensation lahai tame hadi. Lahai tame kadokave rectify kuriji lapen restore kuriji. A-guarantee dopik lasi. Ekmatro Congress pen bhere ke Indian a-democracy structure abangke basi un-elo. Lasi ne kipuji abangke je India aphan vote pinoi, Congress aphan vote pinoi, democracy aphan bosai noi lahenlo. Tangte nanglitum la MP election ahut ke ko-an a-vote longji pusi nangli ning kachethe? Karbi Anglong arat jongsi kematha dam palelo pulote hedi, Karbi Anglong pen nelitum abangke non do abangke more than 4 lakhs a-vote abangke long nangji. Athema J I Kathar punon lapu hala BJP aphan punon vote kipi nangji alam amatsi ave, lapen kipidam nangji alamthe amatsi ave, kechikidam nangji alam amatsi ave. Lahenlo nelitum kipu dam. Pini ladak joining kedo, lasi ladak joining dun konat a-party pensi kevang? Ladak ke kadokave pini kejoin atum anta ekmatro BJP pensi kevang. Lapen non Diphu punon, whole Karbi Anglong punon kejoining a-program loklo atum ke. Nelitum ke tangka poisa pipe pin penlo. BJP atum ke tangka poisa kipi pen. La-an latum kapherelo non jitu itum democratic country along sitame BJP atum kechomatha ot kehingno ladak chot kali. Ladak tame RTI mane marilo pulote RTI kemari atum aphan jail kebeng lasonsi do. Non Modi ta la-an kapherelo je haladak tame Modi kechoklem akam an expose detpo pu he democratic country along elected by the people sitame hedi hala Kejriwal atum aphan anta jail kebeng non. Lason halo ma latum a-ot ke. Lasi ladak abangke lang-etlo pulote je non abangke BJP aphan ke rat atum ke reject nangji aporlo.